Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar yr unfed Sul ar 15 wedi'r Trindod. A ddolwch yr arglwydd mewn prydferthwch sancteiddrwydd, yr holl ddaear, ofnwch ger ei fron nef. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo, trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i'w wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros ym ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i'ch wi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd ag orau'n gwefusau, a'n genau a fynegad y boliant. Dyw brosiau'n canorffwyo, arglwydd brysurau'n camorf. Gwogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad,
Gan oes oes oedd amen. Molwch yr arglwydd, molianus fyddo enw'r arglwydd. Darlleniad o'r 4 bennod o'r 15 o lyfr Exodus. Yna aeth Moses i lawr o'r mynydd at y bobl a'i cysegri, a golchasant a'i dillad. Dywedodd wrthynt, byddwch barod erbyn y trydydd dydd, a peidiwch yn mynd yn agos at wraig. Ar fore'r trydydd dydd, daeth rannau a mellt a chwmwl tew ar y mynydd, ac yr oedd sŵn yr yd corn mor gryf nes i'r holl bobl oedd yn y gwersyll ddychryn. Yna daeth Moses a'r bobl allan o'r gwersyll i gyfarfod y Duw, ac eithant i sefyll wrth odre'r mynydd. Yr oedd mynydd Sinai yn fwg i gyd, oherwydd i'r arglwydd ddod i lawr arno mewn tân. Yr oedd y mwg yn codi fel mwg fforn, a'r mynydd i gyd yn crynu drwyddo. Wrth i sŵn yr utgon gryfhau, llyfarodd Moses, ac atebodd Duw ef yn y daran. Yna disgynnodd yr arglwydd ar ben mynydd Sinai. Galwodd Moses i ben y mynydd, ac aeth yntau i fyny. Dywedodd yr arglwydd wrtho, dos i lawr a rhybuddia'r bobl, rhag iddynt frysio i rythu at yr arglwydd, ac i lawer ohonynt farw. Rhaid i'r offeiriad sy'n nesau at yr arglwydd hefyd o'i gysegri ei hunain, rhag i'r arglwydd ei taro. Dywedodd Moses wrth yr arglwydd, ni all y bobl ddod i fyny i fynydd Sinai,
oherwydd i ti ein rhybuddio i osod ffin o amgylch y mynydd a'i gysegri. Dywedodd yr arglwydd wrtho, dos i lawr a thyrd ag aron i fyny gyda thi, ond paid y gadael i'r offeiriaid a'r bobl rhythro i fyny at yr arglwydd, rhag iddo ei taro. Felly aeth Moses i lawr at y bobl a dweud hyn wrthynt. Yma y terfyn y llys. Darlleniad o'r Efengyl yn ôl Matthew. Ond meddai Iesu wrtho, canlyn fi, a gad i'r meirw gladdu ei meirw ei hunain. Aeth Iesu mewn i'r cwch a chanlynodd ei ddisgyblion ef, a dyma storm fawr yn codi ar y môr, nes bod y cwch yn cael ei guddio gan y tonnau. Ond yr oedd ef yn cysgu. Daethant ato a'i ddeffro a dweud, Arglwydd, achub ni am ai ar ben arnom. A dywedodd wrthynt, pam am ai arnoch ofn, chwi o ychydig ffydd? Yna cododd a cheryddodd y gwyntoedd a'r môr, a bu tawelwch mawr. Synodd y bobl a dweud, pa fath un yw hwn, y mae hyd yn oed y gwyntoedd a'r môr yn ei fyddhau iddo. Wedi iddo fynd i'r ochr draw, i wlad a gadareniaid, daeth i'w gyfarfod ddau ddyn oedd wedi ei meddiannu gan gythreiliaid yn dod allan o blith y beddau. A roedd e'n mor ffyrnig fel na allai neb fynd heibio'r ffordd honno. A dyma hwy'n gweiddi, beth i afynnu di a ni, fab Duw, a ddeithos dyma cyn yr amser i'n poenydio ni? Cryn bellter oddi wrthynt yr oedd cenfaint fawr o foch yn pori. Yn biliodd y cythreiliaid arno,
Os wyt yn ein bwrw ni allan, anfon i'r genfaint moch. Meddai ef wrthynt, ewch, ac fe aethant allan o'r dynion a mynd i mewn i'r moch. A dyma'r genfaint i gyd yn rhithro dros y dibyn i'r môr a threngu yn y dyfroedd. Ffodd ei bugeiliaid a mynd am y dref i adrodd yr holl hanes a'r hyn oedd wedi digwydd i'r dynion a fu yn meddiant cythreiliaid. Yma terfyn yr ail lith. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist einig fab ef ein harglwydd ni, yr hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd a fe farw ac a gladdwyd, disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod daw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbryd ithau, gweddiwn. Arglwydd drig ar hawr ddim, Crist drig ar hawr ddim, arglwydd drig ar hawr ddim. Ein tad, yr hwnnwyd tan y nefoedd, sanctaidd enw, deled y dair nas, gwneler dewyllus, megis yn y neb, felly ar y ddaiar hefyd. Dar oen i heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn in ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawdwriaeth,
ymysg dywain I dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, a roiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn I byth yn erthol, Duw glanhaen calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o mewn. O Dduw sydd trwy dy ragluniaeth I ball yn llawedraeth I pob peth yn y nef a'r ddaiar, erfyniwn yn ostyngedig arnat fwrw ymaith o ddiwrthym bob peth newidiol, a chyniatau'n i'r hyn sydd ein lles, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O llalluog Dduw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn, dyrwydd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boi ni, gan I fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhagofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Goleau'n tywyllwch at olygwn I ti o arglwydd, ac oedd fawr drigaredd am ddiffyn I rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, trwy gariad deunig fab ein gwared o'r Iesu Grist. Amen. Yn hywelwch y munudau hyn, ymlaciwn ym mhresynoldeb Duw ein tadnefol, a gadael i'n gweddiau esgyn tuag at orsedd gras. O fendigaid ysbryd Duw, llonydda ein hyneidiau diorffwys ac ysbrydoliaeth dawel dy ras, a dyroi ni hedd, cynwrthwya ni ddibynnu gydag ymynedd ar ei wyllus Duw, a disgwyl yn ddistaw wrth yr arglwydd, fel y diddano ef ein calonnau a'n sefydlu yn ei gydernid drwy rym dy bresynoldeb sanctaidd di yn omni, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ac felly yn llonyddwch lan ysbryd Duw, gweddiwn dros yr eglwys, yn enwedig dros ei gwaith cenhadol, ei gwaith o wthio'r ffiniau a chariad, o herio anghyfiawnder yn ein cymunedau, ond yn bennaf oll, o fod yn dyst ffyddlon I gariad digyfnewid Duw a welwn yng Nghrist Iesu. Mewn byd sy'n newid mor gyflym, gweddiwn I ni beidio ag ofni'r newydd, ond ymuno yn yr hyn y mae Duw yn ei wneud eisoes, wrth iddo trwy ei lan ysbryd, adnewyddu'r eglwys. Trigyrha wrth eglwys ar y ddaear, a dyro I ddydd oethineb I ymwadu a phopeth sy'n cuddio dy wirionedd. Nertha hi osod ei holl hyder ar Grist ac I bwyso ar ei hunig arglwydd. Gna hi'n dyst cywir a ffyddlon I agosrwydd dy deyrnas, a thrwy ei thystiolaeth hi deled dy deyrnas a gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Mewn byd lle mae cymaint o angen, mewn byd a chymaint o anhegwch ac ynghyfartaledd ymhlith y bobloedd,
Gweddiwn dros arweinwyr y cenhedloedd, wrth iddynt geisio'r gorau dros eu gwledydd, ond heb iddynt anghofio chwaith eu cyfrifoldebau tuag at gwledydd eraill a'r teulu dynol byd-eang. Arglwydd goruchaf, dyrchafwn ger dyfron bawb sydd wedi'i galw i arwain y cenhedloedd. Dyr roeddynt weledigaeth i weld yn eglur faterion yr oes hon, gwroldeb i amddiffyn yr hyn sy'n iawn, a diffiantrwydd yr air a gweithred, fel y gallant anrhydeddu beth bynnag sy'n wir ac yn anrhydeddus, yn gyfiawn, hawddgar a chanmoladwy, gan ddilyn esiampl gwas y gweision, a'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gyda wythnos y glas ar fi'n dechrau, gweddiwn yn arbennig heno dros las fyfyrwyr, yr rheini sy'n gadael eu cartrefi am y tro cyntaf a symud i tre neu ddinas newydd, cwrdd â phobl newydd, cyfarwyddo a lle newydd. Gweddiwn dros yr rhai sy'n hiraethu'n barod, y rhai sy'n teimlo eu bod efallai allan o'i dyfnder. Gweddiwn dros waith y caplaniaethau prifysgol a cholegau yma yng Nghaerdydd. O Dduw unig ffynhonnell gwirionedd, cyfarwyddaeth oethineb waith addysg ym mhob gwlad, dyrwy athrawon ysbryd deall, a'r doethineb i uno hen draddodiadau a gwybodaeth newydd. Dyr oeddynt rhyfeddod wrth arganfod pethau newydd, deall wrth ddysgu pethau newydd, a doethineb i ddefnyddio eu haddysg ar lles eraill. Uwchlaw pob dim, dyr oeddynt ceirnder a harddwch hwnnw mewn bywyd y mae gwybodaeth hebddo yn ofer, a'r ffydd honno yno ti a wna unigolion yn ymchwilwyr gostyngedig am y gwirionedd drwy gydol eu hoes. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. A chofiwn y rhai sy'n dioddef y noson hon, boed hynny mewn corff, meddwl neu ysbryd. Byddiwn yn arbennig dros y rhai sy'n galaru, a does ganddynt neb i'w cysuro. Byddiwn dros bawb sy'n parhau i hunan ynysu, ac sydd efallai wedi colli cysylltiadau a hen gyfeillion, a'r rhwydweithiau hynny oedd yn rhoi cymorth, cyfeillgarwch, pleser a chysur iddynt. Oll alluog a thragwyddol Dduw, cysur y rhai sy'n drist a nerth y sawl sy'n dioddef. Caniatáu weddiau dy blant sy'n llefain yn eu hembydrwydd o fod atat, ac i bob enaid sy'n drallodus rhod osteri, ro ryddhad, road newyddiad, trwy Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. Dad grasol a sanctaidd, dy roi ni ddoethineb i thirnad, dyfal barhad i'th geisio, ymynedd i ddisgwyl wrthyt, llygaid i'th weld, calon i fyfyrio arnat a bywyd i'w gyhoeddi, drwy nerth ysbryd Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras a'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll byth bythoedd. Amen. Iesu
on y tad mae'n eiriol, yn heiddiant ei gyfrangdod ef, fe wrendyn llef gytuddiol. An barwol goronef i gyd yn hyfryd seiniau foliant, o llanw ninau yn ddidrai y ddau a rai o goniant. Dywedodd Moses wrthynt, byddwch barod erbyn y trydydd dydd, byddwch barod erbyn y trydydd dydd, y 15fed adnod o'r 4 bennod ar 15 o lyfr Exodus. Nawr, mae gennyf destun bach digon syml heno, ond testun arwyddocaol iawn i ni. Byddwch barod erbyn y trydydd dydd. Daw'r adnod hon o'r Hen Testament ac o lyfr Exodus, a phan o'n i'n myfyrio dros y 2 lith heno ar gyfer y bregaeth, yr adnod hon o'r lith gyntaf a neidiodd allan o'r dudalen. A dyma'r tro cyntaf i mi sylwi arni mewn gwirionedd. Bod yr adnod ei hun yn weddol anghyfarwydd i ni, yn weddol ddinod ar yr un ystyr, eto mae'r geiriau trydydd dydd yn cyfarwydd iawn i ni. I ni, Gristionogion, y trydydd dydd yw dydd yr atgyfodiad, y dydd hwnnw sy'n rhoi ystyr i'n ffydd, sy'n troi y groes o fod yn arwydd o fethiant a siom, arwydd o dioddefaint a marwolaeth, trwy atgyfodiad Iesu'r y trydydd dydd. Mae'r groes bellach yn arwydd o obaith, bywyd a buddugoliaeth. Ar y trydydd dydd, drylliodd Crist cadwynau marwolaeth, a chodi o'r bedd yn fyw. Ar y trydydd dydd daeth bywyd newydd, daeth y concwerwr yn rhydd i fyw byth. Does yr un dydd sydd mor bwysig ar trydydd dydd. Mae arwyddocad i'r trydydd dydd, arwyddocad sydd ei wreiddiau yn ymestyn yn ôl yn ddwfn i'r Hen Testament. Nid ar hap a damwain y cyfododd Iesu ar y trydydd dydd. Ac felly, fe ddechreuais i feddwl am y motif hwn, y thema hon sy'n rhedeg trwy'r Hen Testament a'r Testament Newydd, a gweld pa oleuni a ddaw wrth i ni dreulio chydig o amser heno yn gweld ble arall y down ni o hyd i'r ymadrodd y trydydd dydd. Ond ble i ddechrau? Dyna'r cwestiwn cyntaf. Efallai lle gorau, bydde dechrau yn y dechreuad, gyda hanes y creu. Ymhenod gyntaf llyfr Genesis. Yma fe gawn y 7 diwrnod, gyda Duw yn creu y byd mewn 6 diwrnod ac ar y 7fed fe orffwysodd, a bu hwyr a bu bore, y trydydd dydd. Ydych chi'n cofio beth a greodd Duw ar y trydydd dydd? Roedd yn un o'i ddwrnodau prysuraf, wedi dechrau rhoi trefn ar ddeiar a flinaidd a gwag ac wedi creu goleuni a'i wahanu o'r tywyllwch a bu hwyr a bu bore y diwrnod cyntaf. Ar yr ail ddiwrnod creuodd Duw y ffurfafen, a bu hwyr a bu bore yr ail ddydd. Ond oedd dim bywyd ar y ddeiar erbyn diwedd yr ail ddiwrnod, ond gyda'r trydydd dydd creodd Duw y moroedd a'r tir sych, ac wedi ffurfio'r tir sych dywedodd Duw dyged y ddeiar dyfiant, a bu felly. Dygodd y ddeiar dyfiant, llysiau yn dwy'n had yn ôl ei rhywogaeth, a choed yn dwy'n ffrwyth a had ynddo yn ôl ei rhywogaeth, a bu hwyr a bu bore, y trydydd dydd. Ar y trydydd dydd, eginodd bywyd, bywyd newydd, bywyd glas, bywyd eginol, bywyd oedd yn mynnu byw. Pob un planhigyn yn dwy'n ei had, mwyn sicrhau parhad y bywyd hwnnw. Ar y trydydd dydd, o'r diffeithwch a'r ddeiar ddiffrwyth, eginodd a blagurodd bywyd newydd. O ddim, daeth bywyd i fod, y planhigion a fydde'n gyntaf.
yn gartref ac yn fwyd i'r holl greaduriaid oedd I ddilyn, gan gynnwys yn olaf oll bywyd y ddynoliaeth. Felly yn syth fe welwn ni o'r dechreuad bod gan y trydydd dydd yn yr Hen Testament lle pwysig, oherwydd ar y trydydd dydd daeth bywyd I fodolaeth, daeth bywyd I droi y ddeiar noeth yn garpedi o liwiau a siapau a phob peth arall sy'n sail I fywyd. Yn ail fe symudwn ni at y lith cyntaf o lyfr Exodus heno, a gorchymyn Moses i'r bobl. Byddwch yn barod ar gyfer y trydydd dydd. Mae'n amlwg roedd Moses wedi gofyn i'r bobl I ddisgwyl a pharatoi ar gyfer y trydydd dydd. Roedd rhywbeth ar y gweill mae hynny'n bendant. Ond beth? I fod yn gwbl onest, nid yw'r llith yn rhoi llawer o gyd-destun I ni. Nawr, roedd pobl Israel yn teithio trwy'r anialwch ar ei ffordd I wlad Canan, wedi ffoi o'i ceithiwed yn wlad yr Aifft ac o law drom Pharo. Ond roedd y daith trwy'r anialwch yn un hir ac yn anodd iddynt. Roeddynt yn flinedig ac roedd bwyd yn bryn. Wedi teithio a theithio, daeth yr Israeliaid I aros wrth fynydd Sinai. Ar fynydd Sinai, yng nghanol yr anialwch, fe seliodd Duw ei gyfamod a Moses a phobl Israel. Ar y diwrnod cyntaf, fe aeth Moses I fyny mynydd Sinai, ac yno galwodd Duw arno a dywedodd wrtho, os gwrandewch yn ofalus arnaf a chadw fy nghyfamod, byddwch yn eiddo arbennig I mi ymhlith yr holl bobloedd, oherwydd eiddo fi yw'r ddeiar I gyd. Byddwch hefyd yn deyrnas o offeiriaid I mi ac yn genedl sanctaidd. Cafodd y bobl ddau ddiwrnod ar gyfer paratoi eu hunain, ac ystyried a oeddent neu beidio am fod yn rhan o'r cyfamod hwn, cyfamod sanctaidd, cyfamod rhagwyddol, cyfamod rhwng Duw a'r bobl. Byddwch yn barod erbyn y trydydd dydd, meddai Moses wrth y bobl, y diwrnod oedd I selio'r cyfamod. Roedd pawb I olchi ei dillad, roedd pawb I gysegri ei hunain, a roedd pawb I fod â chalonnau wedi eu puro yn barod ar gyfer y diwrnod mawr, diwrnod y trydydd dydd. Ar fore'r trydydd dydd, daeth tyrannau amellt a chwmwl tew, ac aeth Moses a'r bobl I gyfarfod â Duw. Ar y trydydd dydd cyfarfu Duw ar ei bobl, ac ar y trydydd dydd seliwyd y cyfamod rhwng Duw a'i bobl. Ond mae un peth arall I nodi, ar fynydd Sinai, ar y trydydd dydd, fe dderbyniodd Moses y 10 gorchymyn ar gyfraith. Y 10 gorchymyn a fydde'n rhoi cynllawiau I bobl Dduw, y 10 gorchymyn a fydde'n rhoi drefn ar fywydau'r bobl, ac yn rhoi iddynt eu hunaniaeth arbennig. Y 10 gorchymyn a byddai'n tynnu'r bobl ynghyd a rhoi iddynt bywyd fel pobl Dduw. Mae fi yw'r arglwydd dy Dduw, a tharweiniodd allan o wlad yr Aifft o dig ei thiwed, na chymer ddiwiau eraill ar wahân I mi. Dyna'r gorchymyn cyntaf o'r 10. Ar y trydydd dydd, daeth hunaniaeth newydd I bobl Dduw. Seliwyd y cyfamod, a naddwyd y 10 gorchymyn ar 2 lechen y cyfamod. Bywyd newydd yn egino, cyfamod, perthynas, hunaniaeth a dechreuad newydd, dyma'r hyn a welwn ni yn yr ymadrodd y trydydd dydd. Efallai meddyliwn ni hefyd am Jona, a fi ymol yr anghenfil o bysgodyn am 3 diwrnod, ac ar y trydydd dydd chwydodd y pysgodyn Jona ar y lan. Daeth yn rhydd o'i geithiwed, daeth cyfle dechreuad newydd I Jona ar y trydydd dydd, o ddyfnder Sheol gweiddodd ar yr arglwydd, ac fe glywodd yr arglwydd ef yn ei gyfyngder a'i ryddhau o ddefrod y mol y pysgodyn. Ac wrth gwrs pan symudwn ni'r Testament Newydd, cyn bod ni'n cyrraedd y trydydd dydd ei hun, fe gawn Iesu,
yn rhagfynegu ei ddioddefaint a'i farwolaeth ar groes, ond hefyd yn rhagfynegu y trydydd dydd. Dechreuodd Iesu dysgu bod yn rhaid I fab y dyn ddioddef llawer a chael ei wrthod gan yr hiniriaid a'r prifofeiriaid a'r ysgrifenyddion a'i ladd ac ymhen trydiau at gyfodi. Ni soniodd Iesu erioed am ei ddioddefaint, hef hebyd sôn am y trydydd dydd a'r atgyfodiad. Ond beth yw'r atgyfodiad ar y trydydd dydd felly? Ond bywyd yn egino ac yn blaguro. Bywyd newydd, yr Iesu atgyfodedig yn ffrwydro o'r bedd. Beth yw'r atgyfodiad ar y trydydd dydd, ond ernes o'r cyfamod newydd a gwnaed ar y groes, a'r cyfraith cariad a welwyd yng nghreithiau corff y Crist atgyfodedig. A'n hunaniaeth newydd ni fel ei bobl wedi selio a'n ffydd yn ddoef a'i groes. Mor bwysig yw'r trydydd dydd. Y trydydd dydd yw dydd bywyd newydd, dydd buddugoliaeth Crist a'i groes dros y grymoedd sy'n ceithiwo dyn fel Jona y mol y pysgodyn. Ydy ni'n barod ar gyfer y trydydd dydd? Dydd ein hiechawdwriaeth, dydd y bywyd newydd, dydd sy'n rhoi hunaniaeth I ni fel Cristionogion. Oherwydd nid dwyrnod yn y gorffennol yw'r trydydd dydd, a mae'n dwyrnod sydd yn rhan o'n presennol ni hefyd, fel yr oedd i'r disgyblion yn y cwch yng nghanol ysgol storm. Daeth bore'r trydydd dydd iddynt yn ddirhybydd pan dawelodd Iesu'r storm. I'r dynion oedd yn meddiant gythreiliaid yn Gadara, yn byw ymhlith y beddau. Daeth y trydydd dydd yn ddisymwyth arnynt hwythau hefyd, wrth I Iesu ddod a'i gwaredu nhw, a chawsant brofi bywyd newydd yn ei llenwi ac yn ei llawnder. Byddwch barod ar gyfer y trydydd dydd. Dydd gobaith, dydd bywyd newydd, dydd ein gwaredigaeth ni yng Nghrist Iesu. Y trydydd dydd, y dydd sydd yn rhan o'n presennol ni. Amen. Atgyfododd yn ogon nefis iawn, daeth bore teg a hyfryd rôl stormus ddibrinhawn. Y gadwyn fawr a dorwydd ar wawr y trydydd dydd, gorch fy gofangau archar daeth yn rhydd. I fyny daeth o Edom, a'i wisg yn y goch ei lliw, ni all sain creadur mewn cadwyn gadw Duw. Fe dorodd rym yr angau, ac orodd rysau'r bedd, palmant o ffordd o'r ddeiar I ganol gwlad yr edd. Mi welaf yn ei fywyd y ffordd i'r nefoedd ry, ac yn ei angau taliad ar ofwyd dros o fi. Yn ei esgyniad gwelaf drigfannau Pyrenee, ar wef dragwyddol perffaith gaf yn o gydag ef. Tangnefedd Duw sydd uwchlaw pob deall, a gadwa'ch colonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw,
a'i fab Iesu Grist a'n harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, a fôn eich plith ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen.